Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam, tsoom tub hluas ntxhais hluas, leej hlob tus yau uas hmov tshua sawv daws. Kuv zoo nuj txeeg, kuv zoo siab uas muaj lub zoo cib fim rov qab tau tuaj ntsib nej sawv daws rau saum huab saum cua. Kuv vam thiab cia siab ntsoov hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kab ntsab nyab xeeb thiab luag ntxhi. Tau ob peb hnub dhau los lawm no kuv zoo nuj txeeg muaj hauj lwm tab kaum lawm. Kuv kuj tsis tau tuaj ntsib nej sawv daws rau saum huab saum cua. Kuv kuj nco tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom neej tsoom tsav, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam, tsoom tub hluas ntxhais hluas, leej hlob tus yau sawv daws kawg nkaus. Yog li ntawd hmo no kuv zoo nuj txeeg los ntawm no kuv tsis yog los tham dab neeg neej neeg thiab tsis yog hais kwv txhiaj, tab sis kuv yuav los mus tham sab sij huam ntuj nrag lus thuaj pais li Nplog hais rau peb sawv daws sib cog paub, sib cog kawm, sib cog tuav tes thiab sib qhia mus ua ke. Uas ob peb hnub dhau los lawm no kuv muaj hauj lwm ces lub qa no les les lawm na, lub qa no les lawm, muaj ntsis mob qa lawm ces hais lus ces zoo li cov me nyuam tub hluas uas thaum nto plaws hluas es plhis suab lawm rov qab zoo li ntawd. Txawm li cas los vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav zam lub txim pub rau kuv thiab ho yuav nrog kuv koom thiab mloog thiab. Ob peb hnub dhau los lawm no kuv tau pom ob qho clip video, kuv tsis noj nkaub tuav npe, tab sis ob qho clip video ntawm no mas yog kuv pom los ntawm ob tug phooj ywg poj niam. Kuv tsis yog hais qhov clip video no, kuv tsis yog hais los mus tawm tsam los yog tias against nkawd, tab sis kuv xav hais tias uas peb poj niam thiab txiv neej no mas nyias muaj nyias sab pom. Koj xav li ntawd koj xav tias yog, tab sis tsam ho tsis yog rau txiv neej sab ne. Txiv neej sab kuv xav hais tias yog, tsam ho tsis yog rau poj niam sab thiab ne. Ces qhov no thiaj ua rau peb lub neej uas txij nkawm nws muaj muaj npa ham, los yog tias pheej sib nrauj sib tso. Lub neej twb muaj txiag nplua nuj, muaj nyiaj muaj txiaj kawg nkaus, vim li cas ho sib nrauj, vim li cas ho sib tso? Ua li cas cov neeg muaj txiag nplua nuj, txawj khwv nyiaj khwv txiaj, lub neej ho pheej tsis kav? Ua li cas cov neeg txom txom nyem, ham xaub kis kham, nrhiav yav sawv ntxov noj rau yav tsaus ntuj, nrhiav thaum pluas tshais npaj noj rau pluas hmo, lub neej ho kav? Peb tej niam tej txiv hnub txoog nteg thaum ntxov ub, lawv tsis txawj ntaub txawj ntawv, tus ntawv luaj twm lawv nyeem tsis tshwm, tus ntawv luaj taub hau lawv nyeem tsis tau. Lawv tsis muaj ris tsho xam kua hnav, lawv tsis muaj tsheb caij, lawv tsis muaj khau luj siab, lawv tsis txawj co cev, tsis txawj hoob nkauj hoob phees. Vim li cas lawv yuav ib tug lawv yuav mus txog hnub laus? Peb txheej niam no, peb ua neej rov qab lawm raws li kuv xav xwb. Qhov kuv xav kuv pom, ces yog peb ua neej rov qab lawm. Tseeb tshaj qhov ntawd yog peb tsis ua neej, tab sis yog peb ua neeg xwb. Yog li no ob qho clip video ntawm no kuv pom ob tug phooj ywg no los mus hais, kuv muaj qhov agree thiab kuv muaj qhov disagree nyob rau hauv thiab. Qhov agree no mas yog pom zoo, qhov disagree no mas yog tsis pom zoo, los yog kuv xav hais tias tsis yog thiab tseem tshuav thiab no na. Kuv yuav los muab hais raws li tus phooj ywg kuv hnov thawj thawj qho. Nws kuj yog ib tug neeg txawj ham nyiaj, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj txiag nplua nuj. Nws lo lus nws hais tias nyiaj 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 nyiaj. Txawm kuv tsis txawj ua zaub ua mov rau koj noj los, kuv tsis txawj ua zaub ua mov rau kuv tus txiv tsev noj los yog kuv tsev neeg noj los yog tias kuv tsis los mus thev khe tej zaub mov los yog tias hauj lwm hauv vaj hauv tsev, tab sis nyiaj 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 kuv khwv tau nyiaj ntau ntau na, es kuv cia li coj nyiaj los mus tso nrov poog rau koj siv xwb na, es koj tseem xav tau dab tsi thiab no na. Qhov ib qhov no, ib pliag kuv mam los mus define, ib pliag kuv mam los mus hais ib qho zuj zus. Qhov thib ob, kuv hnov ib tug phooj ywg nws hais, thaum nej muaj ib tug tub na, ib leeg tub cag, txawj ntse, kawm ntaub kawm ntawv siab, txawj khwv nyiaj khwv txiaj, mas nej niam qhuas txhua tus, nej cov ua niam ua txiv nej qhuas txhua tus, tsav lub meej mom txhua tus. Tab sis yog nej tus nyab, nws ho txawj ntse, kawm ntaub kawm ntawv siab, txawj khwv nyiaj, khwv tau nyiaj tau txiaj, dab tsi los ua hlawv hlo, nej ho hais tias cas yuav mus ua niam ua luaj, es nej ho tsis tsav lub meej mom, nej ho tsis nyiam, nej ho ntxub, es nej ho tsis muab nws tso lub meej mom kom siab ib yam li nej tus tub. Ob qho no kuv pom puav leej yog. Es kuv los no mas kuv tsis yog los mus hais against los yog hais tias kuv tsis yog los mus hais toj tab los yog hais tias kuv tsis tau txhais tau hais tias ob sob lus ntawd tsis yog. Tab sis peb yuav tau muab coj los mus xyuas kom meej meej, ntsia kom tshab tshab. Kuv tsis yog ib tug tub txawj tub ntse os, kuv yog ib tug tub ruag tub u xwb. Tab sis cov lus no nws niaj hnub cov nyom ntawm peb tsev neeg Hmoob na, nws niaj hnub cov nyom ntawm peb tsev neeg Hmoob. Txhua txhua hnub nws tshwm sim rau peb haiv neeg, tshwj xeeb yog cov txij cov nkawm uas tseem nyob li koj thiab kuv peb phab no, 30 xyoo mus rau 45 xyoo ham 50 xyoo ntawd, muaj muaj teeb meem. Peb cov neeg txij nkawm xav taj vaj thib xau ed no, 21st century no, muaj muaj teeb meem. Vim yog peb lub hlwb khiav li cas? Peb lub hlwb khiav tias nyiaj, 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 money, money and money. Nyiaj txiag puag tsis sov. Kuv Zoov Nuj Txeeg kuv yog ib tug neeg txom nyem, nyiaj kuv tsis muaj nto txhiab, ces kuv tsis muaj nyiaj puag. Ces xyov muab nyiaj puag nws sov li cas, nws txias li cas, nws zoo li cas kuv tsis paub. Tab sis kuv paub ib yam, koj puag koj tus poj niam thiab koj puag koj tus txiv nrog rau nws txoj kev hlub, kev ncaj ncees rau koj thiaj sov. Nyiaj, nyiaj, nyiaj koj puag tsis sov. Ces yog li no, qhov no kuv yuav muab los hais rau ntawm thawj qhov clip video kuv pom, es nws hais tias kuv tsis txawj ua zaub ua mov noj thiab kuv tsis los tu lauj kaub tais diav hauv lub vaj lub tsev los tsuav kuv txawj khwv nyiaj rau koj siv xwb ces kuj tau lawm. Es koj tseem xav tau dab tsi thiab? Es kuv lub hlwb no na, kuv lub hlwb kuv lub mais no na, nws tsis xav txog txoj kev los mus ua noj hauv lub vaj lub tsev na. Es kuv lub mais no nws xav txog qhov tias yuav ua li cas thiaj tau nyiaj ntau npaum li cas xwb na. Yes, yog kawg. Peb lub neej txheej niam no yeej yuav tsum ua lub neej nrog nyiaj nrog txiaj. Tab sis raws li kuv tus Zoov Nuj Txeeg tub ruag tub u no kuv xav, txoj hauj lwm hauv lub vaj lub tsev tsis tau txhais tau hais tias yuav cia koj yog tus niam tsev los mus leg tag nrho, los mus ua tag nrho. Tab sis yog thaum koj yog ib tug niam tsev uas koj muaj txiv lawm na, koj muaj tus txiv lawm na, yog pluas zaub pluas mov koj twb ho tsis paub ua rau nws noj, ces txhais tau hais tias koj twb tsis tau yog ib tug niam tsev thiab no. Tsis tau txhais tau tias koj yuav tsum ua qab npaum li cas, los yog yuav tsum txawj ua laj ua kuaib ua ub ua no es npaum nkaus li yog nram hab a ham, tsis tau txhais li ntawd. Tab sis qhov background los yog tias basic na, lus Meskas lawv tias background los yog basic no mas khab phwb tham, cov zaub mov phwb tham uas los mus tu koj tus txiv, los mus saib xyuas koj tus txiv, los mus paub ua zaub ua mov rau koj tus txiv noj, qhov ntawd yog qhov basic ntawm ib tug niam tsev uas koj yuav tsum txawj ua, thiab tsis tag li ntawd nws yog koj lub luag hauj lwm, yog yam uas koj yuav tsum tau ua no na. Raws li qhov kuv xav xwb, tej zaum kuv lub hlwb thiab kuv lub txoj kev xav thiab kev coj no nws tseem mus nyob rau xyoo 75 rov hauv los mus rau 1950 lawm. Tab sis niaj hnub no muaj example los yog tias muaj tua yeej rau peb pom ua ntu zus, cov khub niam txiv uas muaj muaj nyiaj, tus niam txawj txawj khwv nyiaj, es ua li cas txog thaum kawg lub neej plam, ua li cas txog thaum kawg lub neej puas, lub neej mus tsis tau ua ke. Peb yuav tsum tau nyo hav peb tus kheej, txo peb lub hwj chim, txo peb txoj kev xav. Koj khwv nyiaj tau tiag los mas, tiam sis koj hnov qab los mus ua koj txoj hauj lwm ntawm nws tus poj niam rau nws lawm na. Kom nco qab ntsoov hais tias tus nas nyob lab thab mus ntris yog tus poj niam, Thaum nws mus nyob rau tom xab phas, nws yog nas nyoos lab ntris, nws tuav tag nrho lub teb lub chaw, tab sis thaum nws rov qab los mus txog rau hauv nws lub vaj lub tsev lawm, uas nws tus txiv tus txij tus nkawm nkawd lub vaj lub tsev lawm, nws tseem nyob, los yog nws lub hauv ncoo nws tseem nyob qis zog nws tus txiv. Tus neeg txawj neeg ntse na, tus neeg paub na, nws tsis tau hais rau nws tus txiv hais tias kuv ntse tshaj koj, kuv txawj tshaj koj, kuv khwv tau nyiaj rau txiaj rau koj siv thiab kuv yog tus loj ces twb tau lawm pob. Lawv tsis hais li no. Tus neeg txawj neeg ntse neeg paub tab tiag tiag, thoob tsib to nrog tiag tiag, nws lub taub hau txiv yeej yog nws lub taub hau txiv. Nws qhov nab thib pha lab nab thib ntawm ib tug poj niam, pha lab nab thib khoom phub pes mias, phub pes phuam, nws yeej raug npej nyiaj los mus haus haus hais tias koj tus txiv tsev yog dab tsi, koj tus niam tsev yog dab tsi, ces koj khwv tau nyiaj rau kuv siv. Tiam sis koj hnov qab txog koj txoj hauj lwm los yog nab thib ntawm kas pes mias ntawm kuv lawm no ces thaum chiv thawj pib ces ok los mas, tab sis ntev mus ntev tuaj na, ntev mus ntev tuaj, ua li cas kuv ntsia koj ua tsis tau rau kuv, ab tsi los tias mus tom lab xwb los mas, xaj tom hab xwb. Thaum kuv yuav noj zaub tsuag ne, thaum kuv yuav xav noj tej yam dab tsi tom hab tsis muaj ne, koj ua tsis tau rau kuv thiab koj tias koj tsis kam ua vim koj twb khwv tau nyiaj koj mus siab tshaj saud na, koj tsis kam los mus ua qhov ntawd. Tab sis muaj ib tug ntxhais txom txom nyem, muaj ib tug neeg txom txom nyem, muaj ib tug niam tsev txom txom nyem. Ua cas kuv mus ntsia lawv lub neej txom txom nyem na, nkawd ob niam txiv txom txom nyem na, nkawd sov siab tshaj. Nws tus poj niam tsis hais cov lus ntawd rau kuv, rau nws tus txiv li koj hais. Nws tus poj niam thiab nkawd muaj txoj kev sov siab tshaj. Txog thaum kawg muaj kev sib cav sib ceg, muaj kev tsis sib haum xeeb. Thaum koj yog tus mus khwv tau nyiaj ntau lawm ces koj tsis kam uv koj tus txiv thiab os no na. Koj siv lo lus hais tias nyob dawb xwb, kuv khwv nyiaj tau ntau tshaj koj, koj tsis yuav kuv los tsum. Thaum no yuav muaj cov lus no los mus siv rau ntawm txoj kev txij kev nkawm, ces ua txog thaum kawg lub neej plam, lub neej puas, lub neej puas ntsoog. Koj ntsoog zaum thib ib, koj plam zaum thib ib, koj tseem tsis hloov koj txoj kev xav qees thiab, tseem nyob qhov qub thiab os. Koj yuav tus thib ob, koj tseem rov qab coj li qhov qub dua thiab. Koj xav hais tias koj qhov yog qhov yog ces koj coj li qub, ces koj plam zaum thib ob thiab os. Ces koj lub neej yuav plam li ntawd mus txog hnub uas koj kam hloov pauv, koj kam kho, ces lub caij lub nyoog dhau deb lawm. Tsis tas li ntawd, muaj ib txhia ces cia li tsis kam yuav txiv, cia li tsis kam yuav poj niam mus tag ib sim neej. Mas kom nco qab ntsoov, tsis hais tus poj niam los yog tus txiv, txawm koj yog ib tug txiv neej es koj khwv tau nyiaj tau txiaj ntau los yog tias koj muaj nab thib kam ngas, es koj tus poj niam nws ho tsis txawj ntaub txawj ntawv, tsis kawm ntaub kawm ntawv, nws tsis muaj nab thib kam ngas, los yog nws tuav koj lub vaj lub tsev, ua nab thib ntawm ib tug phub pes mias thib dis xwb xav xu caj li rau koj, tsis rov taw tuam ntuj rau koj, tsis ua tes qaij taw ntxeev rau koj, tu vaj tu tsev du lug, tu me tub me nyuam du lug rau koj, ces pob nyiaj koj khwv los thiab txoj kev txawj kev ntse koj muaj ntawd yog neb ob leeg ntiag tug. Ces koj tseem tshuav qhov pha lab nab thib uas los yog nws ib tug zoo txiv tsev rau nws thiab os. Tus poj niam los tib yam, txawm koj khwv tau nyiaj tau txiaj ntau npaum li cas, koj txawj koj ntse npaum li cas, koj mus nqa tau tsheej pob nyiaj los rau koj tus txij tus nkawm, los koj tseem tshuav koj qhov pha lab nab thib khoom phub pes mias nyob rau lub tsev rau koj tus txij tus nkawm tib yam thiab. Yog koj ua tau ob yam no nws yuav super rau koj, nws yuav zoo tshaj plaws. Tab sis txog thaum kawg tsis paub yuav xaiv li cas, vim txheej no cov neeg xaiv txoj kev ua neeg xwb tsis ua neej. Tab sis kuv Zoo Nuj Txeeg no mas kuv yuav xaiv tus poj niam uas nws ncaj ncees rau kuv, nws nyob hauv kuv lub vaj lub tsev tu vaj tsev du lug, tu me tub me nyuam du lug, nws paub nab thib khoom kam pes mias thib dis rau kuv, es txawm nws ho tsis txawj khwv nyiaj khwv txiaj los kuv ho khwv tau li cas los kuv yuav muab tso rau ob leeg noj ob leeg siv, muaj me los ob leeg siv, muaj ntau los ob leeg siv. Kuv yuav xaiv tus poj niam no, kuv yuav ntshaw tus poj niam no. Kuv yuav tsis ntshaw tus poj niam uas nws mus khwv tau ib pob ib thooj ntau ntau thiab tau nyiaj ntau ntau, tab sis nws los hais lus loj loj, thiab nws los hais lus nchav nchav, thiab nws muaj muaj xiv, xws li hais tias kuv hais tsis tau dab tsi li, es yuav tsum yog nws kam xwb. nws tsis kam ces txhais tau tias kuv yog tus neeg khwv tsis tau nyiaj ces kuv yuav tsum sit down, kuv yuav tsum zaum, kuv tsis xaiv tus poj niam ntawd. Mas qhov no nws thiaj poob los mus rau hais tias peb cov poj niam pheej muaj qhov tias ua cas kuv twb khwv tau nyiaj na es koj nyob xwb na, es koj tseem yuav tus zoo li cas thiab. Nco qab ntsoov koj tshuav, koj tshuav qhov kas pha lab nab thib khoom kas pis mias thib dis, koj tsis tau los mus tu koj tus txij tus nkawm, koj tsis tau los mus ua raws li nws lub siab nyiam rau nws thiab na. Tsis tau txhais tau tias raws li nws lub siab nyiam no mas yog saum txaj saum chaw os. Lub vaj lub tsev tej zaum koj tsis tu lawm, lauj kaub tais diav zaub mov noj koj tsis kam ua li hais lawm, vim koj lub hlwb mus xav txog nyiaj xwb. Ces koj lab lwm nab thib khoom kas pis mias thib dis lawm na. Qhov no mas sib tshab txhais xwb os. Vim kuv pom ob qho clip video li ntawd ces kuv thiaj xav tias yuav tau muab ntxiv rau. Yog koj ntxiv tau qhov no, ntxiv rau qhov koj txoj kev txawj khwv nyiaj khwv txiaj, es paub hais tias koj tus txiv yog txiv no ces koj yuav super hlo, koj yuav zoo heev. Nws zoo li ntawd. Qhov ib yog li no, qhov thib ob los mus rau ntawm qhov clip uas tus phooj ywg ntawd hais tias ua cas cov tub ho khwv tau nyiaj tau txiaj txawj ntse. Ob qho no nws poob mus tib kis xwb os. Cas peb ho tsav nws lub meej mom, ho qhuas tsav nws lub koob lub meej? Yog tus ntxhais thiab tus nyab no ua cas peb ho tsis tsav? Qhov no kuv yuav muab npeej nyeej ua ob qib, ob qib hais na, ob qhab tos hais. Kuv yog neeg tub ruag tub u ces kuv yuav tsis txawj li lawv ib txhia kuv pom pom online tus txiv neej zoo yuav tsum muaj 27 28 yam, tus poj niam nws zoo nws yuav tsum muaj peb plaub caug yam. Kuv tsis yog ib tug tub txawj tub ntse ces kuv yuav mus muab tsis tau ntau yam npaum ntawd. Tab sis kuv yuav muab qhov clip video no, vim kuv tsis xav nrog leej twg sib tawm tsam ces kuv tsis noj nkaub tuav npe, tab sis kuv muab hais ua ntu nrag lus. Xab maim no, yub xab maim no, xab tab vas thib 21 no, peb tsav tus poj niam lub meej mom lawm na, tsis yog peb tsis tsav. Tsis hais peb haiv neeg Hmoob, txhua txhua haiv neeg nyob rau lub ntiaj teb no, xab tab vas thib 21 no peb tsav tus poj niam muaj lub meej mom lawm os. Tsav tus poj niam txawj poj niam ntse lawm os, peb fwm nws lawm os, peb muab nws tsaws rau lub chaw siab lawm os. Tsis yog peb tsis tsaws na, tsaws kawg. Tab sis lub meej mom ntawd koj puas txawj tuav? Lub meej mom ntawd koj puas txawj coj? Lub meej mom ntawd koj yuav coj mus rau txoj kev yog los txoj kev tsis yog? Qhov kham tham, maim kham tham mas hais li no, kuv yuav muab hais rau tus tub ua ntej. Nws hais tias yog peb cov tub txawj ntse, khwv tau nyiaj tau txiaj, muaj nab thib kas ngas thib dim, ua li cas peb cov niam cov txiv ho tsav peb cov tub lub meej mom, ho qhuas nws, ho fwm nws? Ok, yog koj tus txij tus nkawm, koj tus txiv, peb ib tug tub, nws kawm ntaub kawm ntawv siab, nws muaj nab thib kas ngas thib dim, nws khwv tau nyiaj tau txiaj, nws txawj nws ntse, nws los txog tom vaj tom tsev nws paub nws lub vaj lub tsev, nws tsis lam tau lam nthe lam tau lam cem nws tej poj niam me nyuam, nws hlub kwv hlub tij hlub neej hlub tsav, lub siab dawb paug. Qhov tsim nyog nws pab dag pab zog nws pab, qhov tsim nyog nws qiv nyiaj qiv txiaj nws qiv, qhov tsim nyog mus pab neej pab tsav nws mus, nws thiaj tau lub zoo meej mom na, thiaj muaj neeg qhuas na, tej niam tej txiv thiaj tsav na. Nws tsis los mus ua liaj nraum nws niam nws txiv, nws cuab kwv tij, nws neej nws tsav lub nrab qaum, nws lub meej mom thiaj zoo tib yam. Qhov txawv no mas yog txawv hais tias tus tub cag koj tus txiv yog tus tuav lub ncej dab. Koj tus txiv yog tus tuav ncej dab, zoo li lub tsev koj tus txiv yog lub qhov muag tsev no xwb os. Nco qab ntsoov, koj yog tus niam, koj yog tus niam, txoj kev khwv txawm koj yuav txawj npaum li cas, yuav ntse npaum li cas, mus deb npaum li cas, tsuas yog rau ntawm txoj kev khwv xwb os. Ib pliag kuv mam los hais qhov ntawd na. Tiam sis yog tus txiv ntawd los yog tias lawv tus tub ntawd yog ib tug neeg txawj neeg ntse, khwv tau nyiaj tau txiaj ntau tiam sis qia dub, com viab, nyiam plaub nyiam ntug, muab nws txoj kev txawj kev ntse coj los mus ua plaub ua ntug rau nws niam nws txiv nws neej nws tsav, tus neeg no peb tsis fwm tib yam, peb tsis tsav nws lub meej mom tib yam na. Peb tsis qhuas tias nws txawj nws ntse, txawm kuv tus tub kuv yug, txawm koj tus tub koj yug, txawm yog tub kwv tub tij los kuv yeej hais tias tus neeg no yog ib tug neeg nkhaus neeg com viab, neeg tsis zoo. Txawj ntse yuav tsum txav deb, tsis li ntawd muaj teeb meem. Peb hais li no thiab os. Mas poob rau qhov yog neeg zoo na, thiaj li na. Tej no kuv muab tig los mus, ces thaum hais tias piv xam li tshuav ib qho kuv ntxiv ntxiv hais tias yog ib tug txiv neej los yog koj tus txiv zoo li no ces koj niam tais yawm txiv koj neej koj tsav lawv tag nrho kev cia siab thiab os. Lawv yeej tsis cia siab na, vim lawv paub tias lawv tus vauv no yog ib tug neeg qia dub na, txawj ntse tiag, tab sis yog mus pheej pham a xais hais dab tsi nws hais nyiaj xwb. Yuav tsum muab nyiaj ua ntej mas nws thiaj pab, yog tsis muab nyiaj nws tsis pab. Com viab siab me siab nqaim. Koj niam koj txiv na, niam tais yawm txiv nyab neej nug neej tsa lawv tag kev cia siab rau koj tus txij tus nkawm ntawd na, lawv tsis tos li os. Yog lawv yog neeg thiab ces lawv tsis tos koj tus txij tus nkawm ua zoo li ntawd li na. Ok, ces txhais tau hais tias peb cov txiv neej tsis yog hais tias yuav lam tau lam laib lub meej mom, yuav lam tau lam muaj lub koob muaj lub npe thiab os. Ces dhau qhov no kuv los mus rau ntawm tus poj niam no thiab. Niaj hnub nim no peb cov txiv neej, peb haiv neeg Hmoob, txhua txhua haiv neeg fwm tus poj niam lawm. Tus poj niam yog phej mej, yog yus niam. Peb fwm lawm, peb hloov pauv lawm, peb txo hwj chim lawm. Vim li cas koj yog ib tug poj niam, koj khwv tau nyiaj tau txiaj, koj muaj nab thib kas ngas thib dim, koj txawj koj ntse koj kawm siab, koj yog plis nyas ej plis nyas thau ub no, PhD, whatever, ua li cas koj cuab kwv tij lawv ho tsis fwm koj, ho tsis tsav koj lub koob lub npe, ho tsis qhuas koj, nug koj tus kheej tias ib, koj txoj kev txawj kev ntse ntawd yog koj coj mus khwv nyiaj khwv txiaj thiab rau tom koj lub office, tom koj lub hoob kas xwb, los yog koj muab coj los mus siv rau koj tus txij tus nkawm no na, los yog koj muab coj los mus siv rau koj tus txij tus nkawm, koj coj los mus siv rau koj cuab kwv tij, koj niam pog txiv yawg, koj neej koj tsav no. Yog koj txoj kev txawj kev ntse, tej nyiaj tej txiaj koj mus khwv tau ntau ntau ntawd koj coj los mus siv rau koj niam koj txiv, koj kwv koj tij, koj nyab koj nus lawv mus rau qhov kim yog. Qhov kim yog yog li cas? Tsis qia dub, tsis com viab, tsis nkhaus, tsis heev hlo rau tej kwv tej tij tej niam tej txiv, es muab nyiaj faj huam li Nplog hais na, au ngws faj huam phwj, ces koj siv yog lawm. Tab sis yog thaum koj twb ua tau txhua yam lawv tsis qhuas koj, koj puas tau tig rov qab los mus saib tias puas yog koj heev zog lawm? Koj yog tus poj niam nco ntsoov os, koj tus txiv yog lub qhov muag tsev. Koj txoj kev txawj kev ntse yog mus rau fab khwv noj khwv haus li kuv hais xwb na, los mus rau hauv lub tsev, koj tseem yog tus phub pes mias, pha lab nab thib ntawm phub pes mias tseem yog qhov tus poj niam. Muaj dab tsi koj puas cia koj tus txiv yog tus txiav txim siab? Muaj dab tsi yog thaum koj tus txiv txiav txim siab lawm, koj puas los mus hle hlo no, koj yuav tau los mus xyuas qhov no. Niaj hnub no niaj hnub pom cov khwv nyiaj khwv txiaj txawj txawj khwv nyiaj khwv txiaj online dab tsi xij peem, tab sis mas thaum kwv tij neej tsa tej niam tej txiv tuaj vam txog, es tus txiv hais tsis tau ib lo lus rau lawv li, vim tus txiv khwv tsis tau nyiaj. Koj yuav tsum yog tus tias yes no mas thiaj tau xwb. Yog koj tias no lawm ces txawm koj tus txiv tias yes no rau lawv los yeej yog no tsis tau. Ces yog lawv tsis tsav koj lub meej mom ces nws poob mus rau kis no xwb na. Nws poob mus rau kis hais tias, yeah, koj muab ua niam zog lawm. Vim koj yog tus khwv tau nyiaj tau txiaj, koj yog tus txawj tus ntse, ces koj nyab koj nus koj neej koj tsav tuaj no ces tua qaib rau noj li peb pom pom nees os. Tua qaib rau noj los yog tias tuaj nqa nyiaj nqa txiaj, txais nyiaj txais txiaj thiab vam kev pab dab tsi koj mus pab. Tab sis los mus txog ntawm nws tog uas kwv tog tij tog niam tog txiv, ces koj tsis kam lawm, koj tsis pab lawm. Li niaj hnub no niaj hnub ua nees ntag lauj, peb niaj hnub pom ntag lauj. Lawv yuav li cas fwm koj? Lawv tsis fwm koj li na. Lawv yuav koj los saws koj los, tsis yog saws koj los ua qhev, tsis yog saws koj los tsub meej tsim txom, tab sis lawv saws koj yog los mus hlub lawv tus tub, hlub lawv niam lawv txiv, hlub lawv cuab kwv tij. lawv ib cuab zeej kwv tij, tsis yog los mus cais lawv cuab kwv tij os. Nco qab ntsoov, ces yog koj muab koj txoj kev txawj kev ntse kev nplua nuj txawj khwv nyiaj khwv txiaj es koj yuav los mus cais lawv cuab kwv tij, cais lawv niam lawv txiv, lawv tej nkauj tej muam ces lawv yuav cas fwm koj? Lawv tsis fwm koj li na, lawv tsis hlub koj na, lawv tsis nyiam lub tswv yim ntawd na, lawv tsis pom zoo li os. Es yog hais tias koj tus nyab na los mus yuav koj tus nus na, txhob muab hais deb hais ze, txhob muab hais tom tej, hais kiag tias koj tus nyab yog los mus yuav koj tus nus na hauv tsev na, es yog nws ho ua li ntawd rau koj niam koj txiv koj cov nyab nus lwm tus na, koj xav li cas? Koj puas fwm? Koj puas tias yes, ok? Yog koj tias tsis ok ces nws poob los mus rau kuv nqe lus no. Peb fwm lawm vim muaj tus poj niam yog nas nyoob lab thab mus tris lawm, muaj tus poj niam tuav nab thib kam ngas siab siab puag saum ub lawm, ces txhais tau hais tias peb hloov pauv lawm. Yog koj ua qhov yog qhov ncaj ncees qhov zoo peb yeej fwm, tiam sis nco ntsoov hais tias tus nas nyoob lab thab mus tris nws lub npe nws tseem nyob rau tus nais npab phau npas xis os. Ces koj loj npaum li cas los yog tom nab thib kam ngas tom koj xwb na. Nco ntsoov koj los txog hauv lub vaj lub tsev, lawv tus neeg txawj neeg ntse tiag tiag, thaum lawv los txog rau hauv lawv lub vaj lub tsev, thawj lo lus lawv cia lawv tus txiv hais lawm. Lawv tus txiv hais li cas lawv yuav li ntawd lawm, lawv tsis cov nyom lawm. Yog lawv tus txiv mus tsis txog vim nws txoj kev txawj kev ntse tsis paub tsis txog, tus poj niam los tshab ntxiv tsuas tshab tias nws ua txiv nws yeej hais yog kawg lawm, yuav li nws ua txiv hais. Tab sis ntxiv qhov me me no rau nws tsuas ntxiv lo puv uas nws tus txiv mus tsis txog rau xwb, tab sis lo lus nws yuav muab ees mus rau nws tus txiv os. Ces kwv tij neej tsa kuj qhuas xwb, lawv tus nyab no muaj nab thib kam ngas thib dis, txawj xav, siab loj siab dav, txawj hlub niam hlub txiv, hlub kwv hlub tij, muaj dab tsi tso siab tau rau nkawd khub niam txiv no. Koj lub meej mom mus, koj niam koj txiv kuj tau lub ntsej lub muag lub koob lub meej nrog koj tib yam. Tiam sis yog koj txawj txawj ntse ntse, koj txawj txawj khwv nyiaj, tab sis koj los mus ua rau lawv cuab kwv tij lawv niam lawv txiv sib dub muag tag ces no lawv yeej tsis tsav koj lub koob lub meej li na. Peb cov txiv neej los tib yam. Yog li no, qhov no yog qhov muab sib tshab txhais, sib qhia, sib tuav tes mus ua ke hais tias vim li cas peb lub neej thiaj li pheej muaj teeb meem. Nab thib kam ngas thib dis muaj lawm, vaj tsev zoo muaj lawm, tsheb nplej nuj muaj lawm, nyiaj txiag ntau, vim li cas mus tsis taus? Tus txiv los tib yam, qhov xab lub ces tus txiv los tib yam. Txhob xav tias kuv khwv tau nyiaj ntau ces los mus txog ces cia li tias yus tej poj niam me nyuam hais dab tsi los yus tsis yuav. Kuv yog tus khwv tau ntau, nej nyob dawb tuag noj xwb, kuv hais li cas yuav li ntawd, nws tsis yog tib yam nkaus. Koj khwv tau ntau tau tsawg los yog koj tus poj niam thiab nej ob leeg ntiag tug nco qab ntsoov, koj yuav mus niam nab, koj yuav mus tom ntej, koj yuav mus khwv nyiaj khwv txiaj yuav tsum yog koj lub vaj lub tsev zoo khov thiaj li. Yog koj lub vaj lub tsev tsis khov, koj mus hais lus tsis muaj tshuaj, koj ua lag luam los tsis nce. Yus tus poj niam nyob hauv lub tsev tuav yus lub tsev, tu yus lub tsev, koj tawm rooj, koj hais dab tsi thiaj yog dab tsi, ua dab tsi thiaj yog dab tsi. Peb ua neej nyob, nws yog yus tus poj niam, nws yog yus tus khub, yus yog nws tus txiv, yus yog nws lub qhov muag tsev, lub taub hau tsev. Yus txiv neej yog lub taub hau, tus poj niam yog lub cev. Ob leeg yuav tsum nco ntsoov li no yog ib tug. Koj siab tsuas yog tom koj txoj hauj lwm xwb, los txog lub vaj lub tsev lawm koj nco ntsoov koj yog kuv tus poj niam, nab thib khoom kas pes mias koj yuav tsum muaj no na. Mas kuv tsuas pom li no, tej zaum kuv kuj tseem yog ib tug neeg uas nyob rau xab mais 1950, tab sis kuv twb cais meej meej lawm hais tias xab mais no peb yeej tsav, yeej fwm, yeej txhawb tus poj niam tib yam. Thaum hais yog lawm peb yeej yuav tib yam, ua ncaj peb mloog, coj tus coj zoo, siab loj siab dav peb fwm tib yam nkaus na. Tus txiv neej txeev koj ntse, koj coj tsis ncaj, coj tsis zoo, coj tsis tus, hlub tsis tau kwv tij sawv daws, peb tsis tsav koj lub koob lub meej tib yam, koj yeej mus tsis txog twg tib yam. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam, tshuav ntau ntau yam tham ntawm lub neej, tab sis kuv zoo nuj txeeg kuv tsuas muab tham ua ntu nrag lus li no rau qhov clip video ntawm no xwb. Vam thiab cia siab ntsoov hais tias tus niam tus txiv kwv tij neej tsa tus phooj tus ywg, nej leej twg los mus saib txog pom txog los txhob sau ntawv sib tawm tsam, sau ntawv sib qhia tau. Kuv nyiam kom sib cob qhia xwb vim kuv los tseem niaj hnub kawm thiab kuv plam ib zaug neej lawm thiab os, ces kuv tsis xav kom plam dua. Ces kuv tseem niaj hnub kawm niaj hnub tshawb fawb hais tias yuav ua li cas kuv thiaj li yuav yog ib tug better person rau lub neej tag kis thiab. Ces yog li no, peb los mus sau ntawv sib qhia sib cob qhia xwb es txhob sib tawm tsam na, kuv tsis nyiam kev sib tawm tsam, kuv tsis nrog leej twg sib tawm tsam, tab sis kuv xav nthuav ob sab ob feem kom peb sawv daws pom xwb. Es kawg no thov kom ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam, tsoom tub hluas ntxhais hluas, leej hlob tus yau, tsoom pog tsoom yawg, nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo kab ntsab nyab xeeb xwb es peb mam li sib ntsib dua lwm clip video, sawv daws nyob zoo.